Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: proteksion lanvironnman, li res enn priorite gouvernman. Akoz sa, ena enn seri mezir pou diminie emision gaz a efe de ser. Se Premie Minis ki finn dir sa zordi apremidi dan Port Louis, pandan lansman premie bis elektrik Konpagni Nasional Transpor. Lekol pe repran an prezansiel lindi le 7 fevriye. Bann responsab etablisman finn fer enn konsta dan bann lekol zordi, me bann online classes pe kontigne demin. Mwins dimoun finn al dan bann sant de refiz sa fwa la. Nou pou koz lor la dan sa zournal la. E bann gro lapli siklonn Batsirai finn amelior sitiasion delo dan bann rezervwar. Deor, OMS pe dir ki enn sou-varyan Omicron, li deza prezan dan 57 pei. Proteksion lanvironnman, li res enn priorite gouvernman. Akoz sa, ena enn seri mezir pou diminie emision gaz a efe de ser. Se Premie Minis ki finn dir sa zordi apremidi dan Port Louis, pandan lansman premie bis elektrik Konpagni Nasional Transpor. Pravind Jugnauth dir ki so gouvernman pou fer tou pou ed CNT ranplas lamwatie so bann bis par bann bis elektrik. Li azoute ki gouvernman pou donn osi bann insentiv neseser pou ki bann konpagni bis kapav adopte sa kalite veikil la. Kontrandi Migan Ponapanaiken. Korporasion Nasional Transpor finn ekrir enn nouvo paz so listwar zordi avek lansman so premie bis elektrik. Sa veikil la, ki kapav transport 20 pasaze, li enn nouvo pa pou modernizasion sekter transpor piblik. Pou Premie Minis ki finn fer lansman, bann bis elektrik ena boukou lavantaz pou diminie emision karbonn. Alavenir, sa pou permet bes nou depandans lor bann prodwi petrolie. Mo krwar tou dimoun kone ki lavantaz bann bis elektrik ena. E li pa limite selman a enn to demision de karbonn ki boukou, boukou pli feb ki bann bis konvansionel. Mo dir sa ki boukou pli feb parski le bis limem, li pa pou emet okenn gaz karbonik. Nou swete ki alavenir kapav servi bann pano fotovoltaik pou kapte lenerzi soler e transform sa an elektrisite. Me li osi ve dir ki nou pou redwir nou depandans lor diesel, lor petrol, e sa, biensir, li aport nou enn gran lekonomi. Parski nou inportasion de lwil lour, de petrol, de diesel, li enorm. E li pa zis enorm, so inplikasion, so linpak lor nou lekonomi kan bann pri fliktie. Kan mo dir pri fliktie, evidaman, li ve dir kan li ogmante, kouma se dernie tan finn ogmante, nou tou resanti li. E li amenn enn problem, biensir, o nivo de linflasion. Bis elektrik, avek tou so bann lavantaz, ikonpri le konfor, ikonpri labsans de polision sonor, li pou sertennman bann atou. Nou tenir tousala an kont, se poukwa ki nou pe donn le sipor neseser, nou pe sey donn linsitasion neseser pou ki nou kapav ankouraz bann konpagni de transpor pou kapav adopte sa nouvo sistem, sa nouvo metod, sa nouvo manier ki nou kapav transport bann pasaze. Pravind Jugnauth finn rapel ki pei finn pran enn seri langazman o nivo internasional e ki proteksion lanvironnman li res enn priorite. Li dir ki bizin enn sertin lekilib dan tou proze devlopman. Nou touzour dir devlopman bizin dirab. E mo bizin dir fran, kan mo tann sertin bann, ena bann dimoun, mo krwar, zot pas zot letan asiz dan enn biro, zot ekrir, zot met bann zoli lartik. Kan mo lir, an teori, mo trouv bann tre zoli lartik, bann bon lintansion, me selman sa bann dimoun la, ena enn kiksoz ki manke. Zot pa get ase larealite. Mwa, kouma enn Premie Minis, mo get lepei antie. Mo get lebezwin de tou bann sekter. Mo get sertennman latant de nou popilasion. E biensir, ena proteksion de lanvironnman ki vinn enn priorite azordi, e li enn priorite pou mo gouvernman. Me ena osi le devlopman di pei. Ena osi komie seki nou apel bann bezwin de lapopilasion. E sa bann bezwin la, bizin, anmemtan ki nou planifie pou amenn devlopman, pou nou kapav, anou dir, devlop nou lagrikiltir ankor plis, pou nou bezwin alimanter, tou sa bann zafer la, nou fer, biensir, li o detriman de kelke soz. Me selman nou bizin kone ki manier nou gard enn lekilib, e nou bizin sirtou, kan nou pe fer enn aktivite, nou bizin tenir kont de ki manier o maximum nou protez nou lanvironnman. Se poukwa mo dir nou bizin realis. Nou fixe enn target de 60% lenerzi vert ziska 2030. Ankor enn fwa, bann lobzektif ki pa fasil pou realize. Me malgre ki nou enn pei, nou enn ti pei ki polie lemwin kan nou konpare parmi tou bann pei lemond, pa vedir ki nou pa bizin pran bann mezir pou nou kapav kontigne protez nou lanvironnman. Okontrer, tou seki nou pe fer pe demontre sa volonte ki nou ena la. E enn pli gran itilizasion de bann veikil elektrik, inklian bann vwatir dan nou pei, li al dan sa direksion la. Konsernan Metro Express, Premie Minis finn dir ki apre Curepipe ek Réduit, gouvernman pe travay deza lor enn lot faz extansion. Gouvernman oule ki transpor piblik li modern, sir ek fiab. Minis Transpor ek Metro, Alan Ganoo, inn anonse ki so minister pe travay lor proze biletri cashless, led bann pei ami pou solisite pou ed Moris atenn so lobzektif pou gagn ankor plis bis elektrik lor larout. Egalman dan laktialite, bann etablisman edikatif pou res ferme demin, vandredi 4 fevriye, donk pa pou ena klas an prezansiel pou preprimer, primer, segonder ek bann special needs school. Bann lezot etablisman ki konserne, ena osi bann sant ansegnman teknik ek profesionel kouma MITD, Polytechnics Mauritius ek bann institision dansegnman siperyer. E bann klas pou repran an prezansiel, donk, lindi le 7 fevriye, e antretan, bann online classes pou kontigne. Pou rapel, larantre skoler ti prevwar pou yer le 2 fevriye, me akoz siklonn pa finn kapav. Zordi, bann sef detablisman ek personel non-ansegnan finn al dan bann lekol pou fer enn eta de lie. Netwayaz bann etablisman pou kontigne demin e pandan wikenn si bizin. Siklonn tropikal intans Batsirai pe kontign elwagne. Li ti a 260 kilomet dan nor-wes Moris a 16 er zordi. Me ena enn avertisman divan for ek gro laoul pou Moris. Bann niaz asosie avek Batsirai pe mintenir enn letan lapli lor lil. Me dapre stasion meteo Vacoas, lapli pou diminie apartir demin e letan pou ameliore pandan wikenn. Nou ekout previzionis Mounir Shamtali o mikro d'Ovashi Bunjun. Seki nou finn obzerve diran le dernie 24 er, le siklonn tropikal intans Batsirai finn bouz lantman ver lwes-sid-wes. Donk, li pe elwagn lantman de nou rezion. Me touzour est-il ki, avek le sistem dan le baraz, nou ena touzour bann rafal ase konsekan e osi bann laoul. Se poukwa lastasion meteo finn emet, e osito lalert 4 leve, finn emet enn avi de van for ki touzour valid azordi ziska 22 er, e enn avi de forte houle egalman ki valid ziska demin matin a 4 er. Donk, an term letan mem, pou ena bann niaz ki asosie a se sistem, ki pou touzour pe inflians letan. Donk, nou pou ena bann lapli par moman, e demin, nou pe atann nou bann zafer separs, enn tipe zeneralize, e sa bann lapli la, zot kapav tanporerman d'intansite modere osi. Konpare avek azordi, seki nou finn obzerve, demin, bann lapli la pou mwin frekant. Alor, nou pe atann nou enn ameliorasion, dizon, apartir dimans. Anviron enn santenn dimoun finn al dan bann sant de refiz pandan pasaz siklonn Batsirai, enn sif an bes konpare a bann lezot lepok. Ameliorasion bann kondision lozman ek nouvo mod irbanizasion finn kontribie pou protez ankor plis popilasion. Kendi Mangra, Selvina Sangili. Landime Batsirai, se bann travayer sosial plito dekontrakte ki nou finn zwenn dan sant refiz Baie du Tombeau. Fleurette Claire, li enn travayer sosial e zordi li enn konseye vilaz e li pe konstate avek boukou plezir ki laport sant refiz li ferme. Sak fwa ki ena siklonn, sant la ti existe, dimoun ti vini. Me la, Batsirai, nou pa'nn gagn personn. Se enn gran plezir pou nou, sirtou pou nou, pou bann abitan Baie du Tombeau, pou bann fors viv, pou bann travayer sosial, ki nou pa'nn gagn travay ki nou abitie gagne. Sakenn inn pas so siklonn trankilman kot zot. Dir enn gran mersi o gouvernman santral ki finn ena enn bon inisiativ pou ed sa bann dimoun e sirtou bann dimoun Longère. Sa bann fami la ti touzour expoze a bann katastrof. Set fwa si, pou lapremier fwa zot lavi, zot finn viv enn siklonn pwisan an tout sirte ek osi lespri trankil. Bien trankilite ankor. Bien trankilite, me kanmem nou ena laper pou lezot dimoun. Me pou lapremier fwa, nou pas bien dan nou lakaz. Kan siklonn la pe pas for, mo ti pe mazinn mo bann lepok avan. Mo bann lepok avan, kouma mo'nn pase dan siklonn la, be zordi mo resi ena enn bon ti lamezon. Mo'nn res andan, mo pa'nn tann nanye, partou ferme, apar zis lapli, labriz. Zordi mo'nn resi gagn enn mezon pou mwa. Mo'nn pas tou korek, mo pa'nn bizin galoup dan sant. E lontan, kifer zot ti pe bizin galoup dan sant? Lakaz pa ti bon, lakaz ti tol, me sak kou siklonn, delo rantre, ou bizin galoupe, kit lakaz ou ale, ou perdi tou seki ou ena. Sa dernie 48 er la, ena zis enn santenn dimoun atraver pei ki finn bizin kit zot lakaz. Bann statistik ki kontrast avek bann katastrof presedan, ki ti fer boukou sinistre akoz bann lakaz ti frazil. Bann siklonn avan, mo'nn pli pas mizer. Depi Yolanda, mo'nn pas boukou mizer, mwa, boukou mizer. Nou vini, nou vinn dan sant, nou dan sant, nou sorti, nou revinn dan Longère. Lakaz ti kraze, zanfan ti tipti, tipti. Lontan, tou siklonn for ki ti ena, ou ti oblize kit lakaz, al dan sant refiz? Wi, touletan, ziska siklonn Yolanda. Si ou pa ti ena enn lakaz zordi, apre enn siklonn kouma Batsirai yer, kot ou ti pou ete zordi gramatin? Mo ti pou dan sant, dan sant Baie du Tombeau, mwa ek mo de zanfan, mo bolom. Lwin sa lepok kot sitiasion bann refizie ek bann mezon ki finn kraze ti pe fer gro tit dan zournal. Bann zimaz ki temwagn ki pei pa ti prepare pou sa kalite katastrof la ki ti pe fer lor zot pasaz boukou sinistre. Birgitta ziskisi, se dernie siklonn ki finn fer boukou sinistre, swa 3923 dimoun ki ti an detres atraver pei, e zis dan Port Louis, ti ena plis ki enn milie ki ti al rod refiz dan bann sant. Batsirai, li ti tout osi pwisan, me bann lakaz ki sekirize finn sov boukou lavi. Dizon, ti ena sa bann kondision la, efektivman, bann mezon an tol ou bann batiman an tol ti pou sibir bann gro dega. Avek enn nouvo mod irbanizasion ek boukou lozman sosial pou bann dimoun pov ki finn amelior zot kotidien ek zot kalite lavi, pei finn protez lavi imin. Bann ofisie lagro-indistri inn fer enn vizit plizier plantasion dan lenor pou evalie bann dega apre pasaz siklonn Batsirai, finn pran plizier desizion pou ed bann planter. Minis Maneesh Gobin dir pou determinn konpansasion selon bann lapert ki finn ena. Nou ekout minis lagro-indistri. Apre le pasaz de siklonn Batsirai, zordi, tou bann ofisie Minister Lagrikiltir, bann ofisie Small Farmers Welfare Fund e bann ofisie FAREI lor terin atraver Moris. E mwa osi, mo'nn gagn lokazion fer enn sertenn konsta, me pa partou alafwa, me kelke landrwa. E pou bann lezot landrwa, mo pe depann lor bann vizit de bann ofisie. Set fwa si, seki nou'nn arive konstate, ti ena boukou lapli, biensir, boukou divan, me set fwa si, pa zis lapli ki finn fer dega, divan finn fer boukou dega a bann sheltered farm. Bon, ou pe trouve par deryer mwa, se bann plastik, se bann revetman ki mete pou fer sheltered farming, ki nou ankouraze pou fer e ki boukou finn andomaze. Mo kapav anonse ki le gouvernman pe travay lor enn compensation scheme pou bann planter ki finn soufer de Batsirai e osi pou bann dimoun ki finn gagn bann lapert. dan zot bann sheltered farming. Dans les jours à venir, nou pou anons le montan de la konpansasion. Ena enn aksidan fatal boner zordi gramatin. Enn sofer Triolet Bus Service ki ti pe al travay lor so moto finn mor apre li finn tap avek enn pie ki finn tom lor larout Trou aux Biches. Li ti ena 55 an. Bizin pran prekosion lor larout, sirtou avek letan ki pe fer aktielman. Nivo delo finn bien ameliore dan bann rezervwar apre pasaz Batsirai. Water Resources Unit dir finn ena enn ogmantasion omwin 10 %. Mare aux Vacoas, li plis ki 85 % so kapasite, e Piton du Milieu 100 %. Mem si bann rezervwar ranpli a 85 % an mwayenn, ena bann leze pertirbasion o nivo distribision delo. Se akoz bann obstriksion lor rezo CWA avek delo labou dan bann sertenn parti lil. Manta Chago. Nivo rezervwar finn ameliore apre pasaz Batsirai. Moris finn gagn boukou lapli sa bann dernie zour la. Pliviometri finn varye de 32 milimet a 186 milimet diran bann dernie 24 er. Selon bann dernie sif Water Resources Unit, bann prinsipal rezervwar pei finn afis enn to ranplisaz total de 85 %, enn to ki siperyer a seki ti anrezistre a lamem peryod lane dernier, swa 20 % anplis. Selman sa levennman siklonn la, dan nou stokaz total, li finn aport apepre enn 10 % de lakapasite maximum ki nou bann rezervwar kapav stoke. An kontribision dan Mare aux Vacoas, li finn apepre 3,5 milion met kib ki nou finn resevwar. Vi ki pou ena ankor delo ki pe deza rantre ankor dan bann rezervwar, dan sa bann zour ki pe vini la, nou kapav konn ankor bann ameliorasion dan le to de ranplisaz de nou bann rezervwar. Nou kapav dir ki nou bann nap freatik, zot nivo, li odesi de lamwayenn ki nou abitie ena a parey epok. Mem si siklonn Batsirai finn benefik pou nou bann rezervwar, CWA pe fer resortir ki distribision delo finn inpe pertirbe dan lest, sid ek lwest pei. Nou pena okenn gro dega signale o nivo de nou bann infrastriktir, me se sirtou lakestion de muddy water ki enn tipe plis ralanti nou prodiksion. Se prinsipalman bann rezion de lest, de lwest e enn parti di sid. Si nou pa pe kapav donn delo dan robine, nou servis de kamion sitern inn refonksionel. Nou bann lekip operasionel deza sir le terin. Pe prevwar enn retour a lanormal dan fournitir delo ziska zordi aswar. Antretan, bizin bwi delo avan konsom li. Konsernan vaksinasion anti-Covid, Minister Lasante pe demann bann dimoun ki finn fer premie doz vaksin Sputnik ou Sinopharm vinn fer zot deziem doz. Sa pou permet zot fer zot booster doz avek vaksin Johnson and Johnson ou Pfizer. Program vaksinasion an zeneral pe repran demin, le 4 fevriye, par ord alfabetik. Dan Rodrig, zordi finn ariv 2211 ka kontaminasion lokal Covid-19. 11 pasian admet dan sant tretman Mont Lubin e enn dan lopital Queen Elizabeth. Parmi trwa pe bizin loksizenn, bann lezot pasian zot an izolman, oto-izolman plito, e Domiciliary Monitoring Unit pe swiv zot. E dan enn kominike, Minister Integrasion ek Sekirite Sosial pe inform piblik ki peyman pansion atraver lapos pou fer apartir demin, le 4 fevriye. Peyman pou fer par ord alfabetik, donk A ek B apartir 8h15 demin. Bann nouvel deor, dan so rapor ebdomader, Organizasion Mondial Lasante dir ki varian Omicron, li reprezant plis ki 93 % tou bann spesimenn koronaviris ki finn kolekte pandan mwa zanvie. E li ena osi boukou sou-varian, enn bann sou-varian BA2, li prezan dan 57 pei. E dan Lamerik, laboratwar Pfizer finn fer enn demann a Lazans Amerikenn Medikaman pou gagn otorizasion pou so vaksin anti-Covid pou bann zanfan 6 mwa ziska 4 an. Si li gagn sa otorizasion la, 19 milion zanfan pou kapav konserne. Depans pou fer de doz dan koumansman e apre li kapav vinn trwa doz dapre sa laboratwar la. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn avertisman divan for ek gro laoul an viger dan Moris. Bann niaz asosie a siklonn tropikal intans Batsirai pe mintenir enn letan lapli lor lil. Previzion, niaze a kouver avek lapli intermitant, modere a for par moman avek loraz izole. Kapav ena bann akimilasion delo tanporer dan sertin landrwa a risk. E pou ena brouyar lor bann oter zordi tanto. Lapli pou diminie apartir demin, tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 26 degre e tanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 31 degre. Divan pou soufle depi lest nor-est a 45 kilomet er, avek bann rafal ziska 100 kilomet er par moman. Divan pou afebli gradielman zordi tanto avek elwagnman siklonn Batsirai. Lamer pou move avek bann vag 8 met oter e demin sa pou diminie pandan lazourne. Piblik bizin evit al lor laplaz ek dan lamer. E informasion siplemanter a 16 er zordi, intans siklonn tropikal Batsirai ti anviron 260 kilomet dan nor-wes Moris. Li pe elwagne lantman ver lwes nor-wes a 8 kilomet er e dan Moris, lamare pou ot demin a 3 er 22 ek 15 er 5, li pou ba zordi a 21 er 17 e demin a 9 er 34. E demin soley pou leve a 5 er 55 e li pou al kouche a 18 er 51. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.